Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ndikeu zie 18 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam ge hezat bambe Miya hezatme peireige, Miya hezatme seu gai ze seu i makbe sam sapat gai beibe ziegene Assam Dispur Police Station ge Rajya Sabha MP Ajit Kumar Bhuyan kacheubepeu ne Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze nîm ra hangge nzenai ndikeu zie 17 tingkum 2023 hema mai ge FIR kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Rajya Sabha Ajit Kumar Bhuyan ne Assam gu Chief Minister ze nîm sing ra hangge du demand tew ze kie de lei ze du kacheu de lei. Zai Ajit Kumar Bhuyan ne sa ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne chuna Bharatiya Janata Party, BJP ge hero gaibe za hezatme peireige sa nsia ra, zaine hezatme je ngau gai lak ra hangge Bharatiya Janata Party, BJP ge hero gai de lei ze kacheu lei. Zaine Ajit Kumar Bhuyan ne du Assam gu Chief Minister ze du kaneu de lei ze kacheu de lei. Pe peireige chau ne rezie pei bei lau ze kacheu de lei. Haimena mi ngau ge zaine haimena keseube ge ai Miya hezatme peireige comment samsa ra hangge ze du kacheu lei. Zaine pesuangka ge du Assam Sankhya-Laghu Sangram Parishad ne Assam gu Chief Minister ze nggi ze Nagaon Sadar Police Station ge Assam gu Chief Minister ne Miya hezatme peireige Miya Assamese hezatme seu gai ze seusia rabe sam dam gai beibe ziegene FIR kai gai lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube peblam gene Manipur policeme ne tettibe ntak mai ge anui Nagame mpuinung mina hangkat ze deichatbe ge kakezaume benai ai tribal Kuki hezatme gu helangtewbe LPG gas cylinder pungbe gari truck kechum hemi ne rutobe ge kakezaume ze pelane tew ze mina hang 28me je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur policeme ne ai mina hang 28me je tettibe ntak mai ge nîmbe ruage ze mina hang sekuime bau za anui Nagame mpuinung Lucy Marim, Biola Ramklo, Pallel area ge bambe pui ze tettibe kam mai tingna hige tewchatme bau lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang sekuime ruage ze mina hang mengeume je mpuinung lei ze sa lei. Zaine Manipur policeme ne nîm nime mina hang sekuime bau peireige ze Lamlai Police Station ge tettibe ntak mai ge case kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Imphal East gu SP, Superintendent of Police ne sa ze ai mina hang sekuime nîm nime bau du ze penui peireige penui nsa lube, mâ kakametbe, mâ kaneube investigation lu ra hangge police custody kebangki ge hezie sena ne kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Imphal East District Police Station gu SP, Superintendent of Police ne tettibe ntak mai hegi ge mâ nsapaume mediame suage sa ze chuna penui peireige mâ kaneube, mâ kakametbe investigation ze lu la lei ze kacheu de lei. Penui tâ luigum ze penui peireige legal action tâ kesiabe tewbe lam gene kesabe pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur policeme ne tettibe ntak mai ge mina hang 28me je nîmbe ruage ze mina hang 29 ma tribal Kuki hezatme gu helangtewbe LPG gas cylinder pungbe truck gari kechum hemi ne rutome bau lei ze sa lei. Zaine Manipur policeme ne Manipur ge chuna hezat kena kakge kakleube patbe lam ge kakezaume zaine hezat kena kakge kakleube mpungchume je nîm ra hangge 124 checkpoint le kai ze la lei ze du kacheu lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge kakezaume zaine hezat kena kakge desie sia ra hangge kampungme mina 586me je nîm chang de lei ze control roomme ne sa lei. Zai ngkime ne Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene anui Nagame mina hangkatbe zi Lucy Marim kacheube pui mpuinung ze deichat nibe lam gene United Naga Council, UNCme ne nzenai ndikeu hezie 17 tingkum 2023 hema mai ge nchat ka-12 ban shutdown tew de lei ze kacheu de lei. Tingchu nchat 6 hi gene ban ze tewchu de lei ze acheu lei. Manipur ge anui Nagame bambe bam area leine ge, Zai chige bandh tew ze shutdown tewbe runne mak ze penui lung ngailakbe tak tew ze protest du tew de lei ze acheu de lei. Naga mpuinung Lucy Mariam kacheube pui ze ngkime ne deichatbe lam gene. Zaine chige United Naga Council, UNCme ne Manipur gu governmentme dage kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Ngkime ne anui Nagame mpuinung Lucy Mariam kacheube pui ze deichatme je kelo ze nim lu ze penui peireige kemat ze investigation lu lu ze kesabe pei ra hangge du anui Nagame gu pesiana hingde Naga customary law chai sui ze chi mpuinung Lucy Mariam kacheube pui ze deichatme peireige kesabe pei sing ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai UNCme ne ai Lucy Mariam kacheube pui ze deichatme je kelo ze nim lu ze penui peireige kesabe action lu ra hangge nchat ka 24 lungge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zai UNC, United Naga Councilme ne du rangchi chiak kai de lei, ai hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakebuakbe kakleube patbe ge anui Nagame je chakgut ra hangge tewme zaine kakleube kakebuakbe ge anui Nagame je tew kakleume du mâtew se du lun mak gu lei nting ra hangge rang gai de lei. Zaine ngkime hênamkiangna sipaime ne anui Nagame mpuinung Lucy Mariam kacheube pui ze deichatbe lam gene anui Nagame pebau zaine organisation kecham chamme Delhi gene du anui Zeliangrong student, Delhime zaine Naga Student Federationme ramme ne du penui lung ngailakbe sam ze pauchang gai de lei. Zaine Indiaram North East State gu mpuimi ramme helui yibe kahelitbe henai kum tingkum kum 2023 North East Diva helui yibe kahelitbe ge Daisy Haun kacheube pui Jorhat Assam pui ne henai kum tingkum kum 2023 helui yibe kahelitbe North East Diva Grand Finale Guwahati Assam ge bambe ge dui ni de lei ze acheu lei. Zaine Indiaram North East State ge helui yibe kahelitbe North East Diva henai kum tingkum kum 2023 gu kahelitbe bam ra hangge organize tew ze letkaime ze Pride East Entertainment Private Limitedme ne lekai de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 North East Diva kahelitbe ge North East State, state kecham chambe gene mina hang 24me helit ra hangge contestantme wang ze kahelit de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne nemai hemamai ge Indiaram state bebam cham cham ge tingrui ra hangge lia gai dai ze lamui lei. Indian Meteorological Department, IMDme ne nemai hemamai ge Indiaram state bebam kecham cham ge tingrui ra hangge lia gaibe state ramme ze Himachal Pradesh, West Rajasthan, Madhya Pradesh, Andaman Nicobar Island, Arunachal Pradesh, Madhya Maharashtra, Konkan, Gujarat, ai state ramme ge rui gu zaine chipau ruage du tingrui nchi sang ze rui rabe nemai hemamai ge Uttarakhand, East Rajasthan, Odisha, Assam, Meghalaya, Vidarbha zaine Chhattisgarh ge ting ze rui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine IMDme ne chuna Gujarat state ga mâ nting ra hangge du rangtuâ gai ze lamui lei. Nemai ndikeu hezie 18, dam mai gene chu ze wang dai rabe ndikeu hezie 20 kechangbe ting ze rui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei Gujarat state ge. Aigene nemai ndikeu zie 18 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.